Problem of the day ni Wilmer iti Ilocos Norte nga napaulwan iti ATM. Nya nga tatpakasaritaan na. Sagudayan ti surat ni Pagayam a Wilmer. Dear Cassie. Sagbay man ngayon nak ininoten nga binsa-binsayan ti pakasarita kasinyong nga nagtaudan iti parikot ko iti agdama. Kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di Tanemars Studio. Kastamat tayo nakablawak, di iti padak nga dumdumingig ken kanayon nga mang subsubaybay dati nga program nga makaited unay liwliwa tunggal agbuyaak iti panagibasam iti na dumaduma nga pakasaritaan. Agtawen akon iti 30 nga nasurok ngem awang pa iti asawa kasin. Kaya't ko kumamutten nga agsimpati biyag ko ken maadaan iti bukod da pamilya. Taadaan akon iti natalged da trabaho ket kunada dati cliche wenno kanayon nga pagsasao awan serbiti gaget no awan ti baket. Isungayn karigatak ti bimirok iti kaayan-ayat ko kasinyong ket gaputa balay trabaho laeng met ti kaduan nga ayan ko pinadas ko tinagbirok iti pagduyusak babaen iti social media. Ket ditoy nga namamok ni Beth. Ni Beth na maysa a single mom. Ay na barok, ti kinaado nga babalasang niti lubong. Apay met nga ti paylaeng met nagduyosam ket addaan anak iti kinabalasang. Kwa, nanang. Wenno pudno kadi nga. Naganak abalasang wenno. Kasla ka sila tananang. Anya? Ay, di mo sawon nga adda asawa day ta nga karelasyon mo. Nang, adda asawa na idi, isungort nga naaddaan iti anak. Angim nagsinadan. Ay. Madiman aya dayta natumpungam si ka Wilmer Barok. Nakamamom dayta nga babae. Kituray mga ta nakisina amoy nga umunano si kakasar. Si kakasar ka day. Ay na Diyos por santo Wilmer Barok. No kasta si kakasar pay la dayta nga babae. Nakirelasyon ka kengkwana. Ay na. Aw met ti serserbina dayta nga kasar nanang. Papelmet laeng dayta nga pinirmaan da, idita nagkasarda. Ang awanda nagsinadan ta simurt iti sabali nga babae, dati asawa ni Beth. Ay, madiman dayta barag jak magustuhan. Uray pay nakadado dita tinawaya. Dati kumamot awan ti sabit na, nga isot pagduyusam, isot agbalin nga kaayan-ayat mo. Tapno saan kanto nga maadaan iti sakit ti ulo barag. Apay nga bunga dita addan anak na nanang ket saan nga rumbeng nga ayaten? Ket insukat nga ruden day di asawa na. Ket sika ti simukat. Ay, kayat mo ti kasta. Nga pangted ti sabali wenno addan sabit na. Unay mo't na pangted nanang. Bayan nyo nanang. Taapaman nga umanugot ni Beth nga yamamok kada kayo. Yamamok to kada kayo. Tapno saan nyo nga usgaan di tao nga di yumot pa'y namamot ti kinatao ken kinasasino na. Ay sapay kumaabarok ta saan ka nga nagbiddaut. Ang imtila ko nakadado nga balasang dita nga mabalin nga pakarelasyon dati awan sabit na kuma. Kaya't ka kumangayam amukin ni nanang ko, Beth.
Ay, nabitaw at pa nga naadaan iti relasyon, Wilmer. Oh, ket man ano ko ma? Manual daw pa'y laeng mat sipod iti sinong batan ka. Kasti ko nakman ano ko ma? Kasi tumalapag tong pala na. Kinkayat ka ngayam amo kininanang. Tapno no, mapaneknekan na. Nga pudno ti desisyon ko. Nga nagduyo sakking ka. Nga uri no adda anak mo. Ken unang amangan mo apa anak ni nanang mo. Imbagam ka din nga si kakasara ka day ti asawa. Imbagak king kwanan. Tatikayat ko, tikayat ko kat napudno ak kininanang. Amin imbagak king kwana awan ti ilimlimed ko. Tapno ti kasta, aklonen na ti kinasya sinom. Nga awan iti ilimlimed king kwana. Nasaya at ni nanang ko. Ang into naman minsan latan, Wilmer. Ken may sa amumat nga saan ko unay nga mapanawan ti anak ko. Takanayon nga agsagubanit. Kasla ita. Kasta unay ti sangit na itay pinanawak. Ket amangan no dantuman masaon ti katugangak nga babae nga nangibatsak iti anak ko. Api nga min nga ti katugang mga babae ti mga aywan iti anak mo. Ket syempre adda akmet pala iti puder ti nakaikamangak. Ha? Ay, ti ti amok man no. Nanang mo ti bagbagam nga. Panghibatsyam ni baby. Nanang day di asawa. No kasta. Magipagnanait ka pa laeng iti pamilya day di asawa. Sa anak namin nga makaawid di balay ta. Nagulod jay. Ken may sa handay palubos nga alaag ti ubing. Ken isuda ngamin ti naggasgastos iti nagsikugak ken iti naganakak. Ket api nga ipalubos na nga rod nga. Impalubos na latan nga pinanawan na ka ti asawang. Ket simurot iti sabali nga babae. Angim awang ka diti panggap mo nga pumanaw ijay. No kayat mo? Agden natan. Ay, saan pa nga mabalin ita? Panunutek pa nga nasayat data. Karunaan na si kakasarak met nga rod. Tulungan ka para iti annulment ti kasaryo. Mabayag nga proseso data. Basta, bahala na. Kumakit ag tinulong ta para iti anak mo. Api di ta ka ditulungan ti baby. Diyan ka rod kahit nga mangnamnama kadakwada. Awa mo trabaho ti katugangak. Tultulungan dak lang nga agaw awir. Ket di ti asawam dinalaikan mo tendi. Ti suporta ti anak yo. Saan kun nga namnamain pa eh. Tama nga no. Ad-ada nga ikanan tay babae na. Isang horad ko ti kunak. Nasaysayat no agdin natan. Tapno ron ti kasta. Ag tinulong ta nga mang padakkel iti anak mo. Ala, sige panunutek to pay data Wilmer. Ta saan ba't nga basta-basta dita nga desisyonan. Mabalin ka di nga agawit akon. Ha? Kit, umayt ako mamangan dito eh. I-take out ko latan. Amangan ngamin no, sa pulin lak ti anak ko. Anya? Diti gayam, kid daweking ka, anda? Igatang ko kumat agas ni baby, kan gatas na. Ay, na dito eh. Oh. Ay, agyaman na Wilmer. Bebe, am na take outin. Inakon. Ha? Madamdama. Inakon. Masapol nga inakon. Oh, parang Wilmer. Ay, sige nga parang John.
Pinakamulingling ka laing dita table mo. Teka pa lang akit kitain. Kumusta gayam dati lunch date mo? Ha? Kwa? Oh, apingas. Apingas la. Kasla da nadagsinapan panunutem. Paring Wilmer. Kwa pare. Ma problema anak namin ti sitwasyon mi ken ni Beth. Di tati ko na akon. Kasanuman gamin, imbagak keng kaidin, baka maadaan kanto iti sakit ti ulo ka dayta. Na siyempre uri no ibaga mo, nagsinadan iti asawa na angin si kakasar. Sakit, kasta nga, di kay nawaya nga makapagkita iti mabayag. Uwing nga ron. Sa naamok itay, nga makipagnanaid pelagayam iti katugangan na. Anya! Ay! Nalungor nga madideta narigat ti kasta. Kasanungor nga yung kapasyara ni Jabalayda. Dinto nga timot ka din nana, kadeti naganda kiti asawa na. Isungarod nga, itiruar lang ti pagkitkitaan mi. Kad iyawid mo kami no talaga nga awanan tinamnamang agsinubyanan da iti asawa na, iyawid mo, tapno no, mabukudam. Di nga rod pa makapag-desisyon, parang John. Iso dahil na di pampanunute. Katapi nga rod nga. Makadlawak nga rod keng kwana. Manungal daw mi pailaeng. Ngim nagkid daw iti kwarta kanyak. Okay lang matkid di kanyak. Anya? Okay lang kanyak. At aramatin na para iti anak na. Siguro talaga nga saan nga mangmangtad di asawa na. Masyanak mat king kuana. Taawang kan mo ti trabaho na. Taagaw-awir mo iti anak na. Oh. Alakit pali iwim parang Wilmer. Amangangkat no lukluk ko nakalaeng. Saan mo't kid di? Madlaw ko mat. No napudno no saan. Kanyak ni Beth. Ewan gayam, nanang. Dati tayo bayad ti kuryente. Ken igatang to ti abasto tayo. Ang agyaman anak ko ureta nalakamot laang ti kuryente tayo. Ken basit laang mo ti abasto ta. Tamang mga ngarod ijarwar. Wenanang. Kumusta kay mat? Iti kayan ayat mo. Okay kami mo, nanang. Di mat imbagam kanyak, ngayam amom kanyak. Kwa. Medyo busy ak pa lang kami, nanang. Ken isuna, madi na mapanawan ti anak na. Ken di itugot nan banyo ta, baliwak to kasarita, nanang. Ay wen gayam. Dete impalabam kanyak nga sapatos mo. Maperperdi mo't gaya man. Di ka ko magumatang anak ka. Trabaho ka mo at agswel-sweldo ka mat. Mayat pala day dyan, nanang. Nalagda pala day dyan. Anya nga nalagda? Kurang nalaangan, katay. Agngangangan. Damot rugby dita. Rugby aktulatan, nanang. Kat di ka ko magumatang ti baro-baro. Sagmamanulaang mat. Kat adamot kwartam. Adamot ur-urnongam di tabangko. Gumatag to ananang into no madadailin. Di mo kumaimutan ti bagim baraw. Nay duduwa nga pares lang sapatos mo. Maperperdida nga duwan. Ken uray de talugan mo. Kabailam mat siguro, iti gumatang iti nabarbaraw. Anusam kid didetan nga kanayon nga maperde. Mabalin mo't palaing nanang. Kanadamot knowledge ko ti palagtarimaan ti lugan. Uwan angem, may barbaraw.
ti kayat ko sawon baraw. Saan mo nga imutan ti bagay no kabailamat ti gumatang para ka? Ah, ah. Mala, hindi ka mo't kid di bibibiyangan ano anyat kayat mo nga ramidan iti biyag mo baraw. Tas ikamot ti agtab trabaho. Ang tila ibagaking ka. Sapay kumait ta iti anyaman nga pangedeng mo. Kat agamiris ka nga nasayaat. Tapno awan to ti pagbabawyam ka maudyanan na. Ha? Anya ti kayo asawon nanang. Alakat tila ibagbagak. Amangan kat no di ka agsirsirib. Iti amin na pangedeng mo. Baka day tantot mangtid parikot king ka. Ninanang man. Dak maawatan na kita pagbagayo. Amok nga maawatam ti kayat ko asawan baraw. Saan ko kayat nga bibiyangan ti pangedeng mo? Angem tila ipalpalagip ko king ka. Panunute manasaya at sakbay ka nga sumrek iti maysa nga sitwasyon. Ay, kasla amok man ti kaya ti asawon nanang. Awan ti imbagbaga. Kasla maipapan kin ti panakirelasyon ko kini Beth. Dito ibagbagayo. Awan ti imbagbaga kunak mat. Basta agsirsirib kalaang kunak. Ay, maburbur tiyanak. Dito imbaga ni nanang kanyak idi kalman. Paring Jun. Anya ya, timbaga na ka paring Wilmer. Dito imbaga na nga ron nga agamirisak ka no nga nasayat. Kaya nagsirsiribak iti amin na pangedeng ko. Ken panunutek nga nasayat. Sakbayak nga sumrek iti may isang banag o sitwasyon. Kat baka ti magbagana kat ti panakirelasyon mo iti addaan anak, ken adda asawa na. Nagsinatan pare. Wen angem si kakasar pare. Nga makidindin na pelaan kadigit ti katugangan na. Narigat ka talaga dahil nga sitwasyon. Ang may patpateg ko ni Beth pare. Ken napudno, amo ka napudno ti panagayat namot kanya. Talaga laeng. Uwen pare, marignak mat. Kanayon kami mat agchat. Uwen na. Angim tunggal agkita kayo. Tunggal ag-date kayo. Saan ka di nga? Dawatan na kayo ti kwarta pare. Ha? Gagangay laeng pare ta. Agkasapulan nga ron ni Beth. Tamaawatak mo ti kasasaad na. Single mom. Nga saanin nga subsuportaran ti ama ti anak na. Ken saan mo ta matulungan ti naganak iti lalaki nga nakiasawa na idi. Isu nga dawdawatan na ka. Angem ti saludsod pare. Ket si kangay. Anya? Anya nga rod mo ten, tinaitid na king ka. Anya tiket mo sawin parang June. Ket, kanay ka mang king kwa na. Rumbing na lang mo nga, damat itid na king ka. Kastama mat. Anya, di ka maawatan. Tikay ko asawa na ket. Siyempre, kadatay ka lalaki. Ay, kalikaguman tayo latamot. Ti anya. Amumlatan no dayta nga banag pare. Makauray dayta. Di kahit mo sawin. Awang pa'y tinapasamak ka da kayo kini Beth. Ne, nasurok nga 2 bulan yun pare. Kasti ko na. Makauray dayta. Awang pa'y nga ti gundaway mi. When takanayon nga alisto tunggal ag-date kayo. Tanong maalan ang dati kinid daw na king ka. Kumanawen. Saan ka di? Uwi na pare ta. At nga rin ti anak na nga gururay king kwa na. Ay, di ka lang makaawat mo ti sitwasyon. Di ka lang makaamirisin paring Wilmer. Amangan kat no luklukun na kalaang dayta nga babae. Ha? Saan pare? Angem, sintirim ngamin paliiwam. Kat, naskin na lang mat nga, agkid daw kamat king kwa na. Saan lang nga iso nagkid-kid daw king ka. Anya ko matkid daw king kwa na pare. Kat awanan nga rod iso na. Kat kid daw nabayagan nga. Nga, amok nga nabayag mo nga, kalkalikaguman.
Ang mga no awan ti gundaway na pare. Ket testingem ka road. Pare. Idta nga maamuam no talaga nga kayat na ka. No talaga nga napudnukin ka. Nga saan laeng nga data kwartam ti gamgam-gamin na. Mhm. Amang ket no. Sa balit ka ipapanan na kinkwana. No aramidig deta, paring John. Makaamu ka ah. Basta para kanyag. Tapno makasigurado ka, padasim laeng ba? Kitaam no anyat reaksyon na. Paring Wilmer. Um, Agal alisto ka kadimanin ita, Beth? Ha? Kuma? Ah, baka no sa pulinak ti anak ko. Ay win kayam. Detikit kidawik ka. Agpa-check up namin ni baby into no lawas na. Oh, mati amok ka sa bali nga. Pangalaak ti. Oh, dito yan. Insagana kon. Ay, agyaman nak mabaling ka din nga. Agawid ka madamdaman. At ako makayat ko nga papananta. Kalpasanta nga mga dito yung restaurant. Papananta ka di. Kaya't ko mga maadaan ta iti privacy. Beth? Ha? Kanayan ta nga kita nga dito iso lang nga iso nga restaurant nga pinilim nga pagkitaan ta. Nga mawatam ko may ngamin dito nga restaurant taman manuti mapan ken medyo nalinged awan unay taglabas nga tattao. Mawatan kamit kidi. Tadi mo kayat nga adda makakita ken ka nga makamamukin ka. Amangan ngamin no adda masauda kanya ket makipagnanaedak pa lang ka digiti naganak ti dati nga asawak. Ken may si kakasara kaday di asawak. Maawatan ka, Bet. Nalingid mo ti papananta. Ha? Sa no? Kahit ko mga da privacy ta. Tapno ti kasta. Maagkan kan maarakop ka, Bet. Kahit kid dawim ka di nga dan mapasamak ka data. Kuma. Nabayag tamat din. Nga agayan ayat saan ka di. Nabayag mo din nga. Kahit ka nga agkan, arakupen. Banag nga jak pa na aramid. Kasanungor di anak ko. Baka sa anak tumadlang nga makaid na no. Jak tumala makatal na. Saan tumadlang nga natalgid tiriknak no. Panpanunutik ti anak ko. Adamat ti katugangam. Wen, angem sa balilaan nga siya ka mismo nga inana ti mga iwan kenkwana. Adda kami digiti gundaway nga di na kahit ti katugangak. Saan na nga sangit kanukwa. Sapsapulin na. Kastaya? Pasensya kan agal alis tuak. Inakon. Mabitlaan, Bet. Sakbay ka pumanaw. Saan samat nga? Ha? Kasla saan nga ag-work? Dati relasyon ta. Anya? Anya di kahit mo asawan, Wilmer? Kanayon matlaengan nga. Awan iti oras mo para kadata. Kit adda nga rod ti anak ko nga guro uray kanya. Ti amok man maawatan ti sitwasyon ko. Maawatan ka. Ang maawatan na kumamat, Bet. Anya nga rod ti kahit mo asawan nga saan nga ag-work?
Amang ano, saan tumat lang nga ag-work dati nga sitwasyon ta, dati relasyon ta. Iso nga nasasaya at siguro no, guri ka. Anyaman ti panunutan nga ibaga, saan mo nga ipatuloy? Ha? Sige, inta nga rod iji kahit mo apapanan, nang may sa oras lang, atap no saan mat nga aguro-uri ti anak ko. Ha? Sige, alagbayad ka nga rod dito yung restaurant. Taintan iji kayat mo nga papanan. No, kasta umanugot ka. Basta saan mo nga ay na, saan mo nga ipatuloy di dyan pampanunutan? Saan mo nga pampanunutan nga saan nga ag-work ti relasyon ta, Wilmer? Sige, no kasta. Umanugot. Nga may sa oras lang mabalin na siguro na may sa oras lang. Sige, bet. Oh, awan ti masaumon. Nasulinik nga lugar deti na pananta, nag-check-inan. Lah, arugyan ta nga rodan, tapno na ti kasta makaawid ako, amangan no, sapulin ako ti anak ko. Ah, um, oh, anya pala tururayan. Ah, ah, mm, agkak nga rodan nagitipipig mo. Kinarakupin kay tinairot. Beth. Lah. Mm. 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 Oh, api nga insarding mo. Insarding ko ata. Kaslawan mo ti mauri ko nga subad iti. Aramidik ka. Ha? Kasla siyak lang mo ti mga het nga da mapasama kadatan. Ay, saan nga pud no dayta? Kasla mapilpilitang kalain, Beth. Ay, nasaan? Kung nakmat king ka, panunutik ti anak ko. Iso nga saan lang na talgid tirik na. Ah, ah, no, basta. Amang no saan nga talaga nga ag-work dati nga relasyon ta. Ay, saan ka nagsasaot kasta? Alam mo, Mikten. Nya, kasta ay. Ala, ni, apay. Ah, eh, kahit ko kumapin nga napapahot ti panagrinuman sa ta. Saan latan? Detan ni nakalabos akon, nakakayang akon. Isarek mo latan, tap na malpasan, rabawan na kon. May met matlaing no. No, pabarain ta pala nga umunat bagita. Kat ape di pala ka dinabara. Amum ti kahit ko asawen. At di kiti kahit ko nga ramidin kumapelaking ka. Sakpay nga. Agkak tinadumato mga paset ti bagim. Saan lang at ibibig mo. Mangibayag na dayta. Oh, ape nga nagsinnaay ka. Kasla pa nag-rate na kami kat mapilpilitan ka lang. Ay nagdayta ka man. Sige. Anya? Ala nga roden. Aramidin ta kahit mo aramidin. Anya piti kahit mo. Dapat kumakit. Give and take ta. Anya? Romansain ka. Romansain nakmat. Tapno ti kasta. Mariknak ka talaga nga. Nga. Ada pa nagayat mo kanyak, Beth. Apay. Panagriknam ka dikit saan ka ngay ayaten? Sa mo nga may kanyak nga panunutig dayta. Ay, alaw may ka dito nga rotin. Dito tiket mo?
Mm, awanin ti masaumpay Mm, kinan ko met. Mm, rinuman sanak, rinuman saka met. Saan kan ngagpanpanunot iti madi. Jak man lakayat na ti bagbagam nga saan nga agwork ti relasyon ta. Ah, sige. Saan kunton nga panunutin dayta? Ala nga rutin. Mm, ah, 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 ya. Ah, ah, ah. Ipat patag ka unay-unay, Beth. Kat sabi ko ma, tas anak nga nagbidot iti panggedeng ko, nga nagduyo saking kay di, nga sikat nagdatunak. Kat sabi ko ma, tas anak to agbabawi ka maudyanan na. Saan to? Ah, ah, mm, ah, ah, oh, Beth. Wilmer. Oh, Beth. Wilmer. Oh, Beth. Wilmer. Oh, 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 ah, mm, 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 ah, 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 Alpasan? Ala, mm, inak lang arad agdigos. Tagawid tanton. Sige. Ah. Alagat! Nasayaat mo't Tay manugutan nga da napasama ka na kayo. Angem saan mulat ako mga ikaten, iti panunot mo, parang Wilmer. Ti anya manen, parang John. Negative ka launay. Angem deta sitwasyon na, nga makipagnanaed iti katugangan na, narigat pala deta nga sitwasyon nyo. Taurin no ibagam nga dan napasamak yo. Agad, agbasbasol kay lata, iti imatang ti Diyos, iti imatang ti tao, pare. Ina, netamot kami tirigat na. No aping awan ti diborsyo dito Pilipinas. Alistol ako mga tulungak ni Beth. Makiwin naswas iti asawa na. So nga rod, tirigat na. Awan met ti diborsyo ditoy. Iso nga, deta tirigat, agtanang kay pala nga. Tamangan no, pagbabawyan yun to, numaamuan ti sabali, ti relasyon nyo. Ang paliiwin pa nga mo na. Amangan mo't no, maudyanan na. No awan ton ti maala na king ka. Ha? No awan ton ti mai-withdraw na, iti ATM na. Agad, baka mo't no, sumapol to iti sabali. Anya ti kahit mo asawan pare. Kahit saan mo ko mga tagidaksen pare. Ngem, kasta ti pampanunutan, di ti kaopisinahan tayo. Amuda mo ti kasasaad mo, ken ti kasasaad ti kaayan-ayat mo. Anya ka di ti bagbagada pare. Kadi bagbagada nga pagbalbalin ng nakalaing nga ATM, dita nga kaayan-ayat mo. Saan nga po doon dita? Uri ibagam to kadakwada. Nga addan na pasamak mi kinibet. Alakit, narigat mo mat nga may kat iti panunod na dita. Kasano? Tunggalag kita kayo, mangted ka iti kwarta. Kenkwana. Agpudno ka man kanya kanak ko. Nang, daw-dawatan nakakadi iti kwarta. Dayta kaayan-ayat mo. Nang, saan mo nga maikat nga panunutik dayta? Nang runa kat ada anak na. Gagangay laeng nga ikak ananang, nakayan-ayat ko nga rod. Tultulungak nga rod, gaputa ka sa pulan na para iti anak na. Kat, apay, saan mo't nga si kati ama ti anak na? Iso ko maat, pagpatulungan na Awan nga rod ti mauray na nga tulong ti sigud nga asawa na nanang. Iso nga siya, agdama nga kayan-ayat na. Iso ti siya tumulong kin kwa na Ay nabarok. Maasya naklaunay king ka. Tauray mula imutan ng tiba game. Maikamla, dayta nga, kaayan-ayat mo.
Nga di mo pa'y pulos inyam amo kanyak. Di na kanor, kahit nga adda panunutin di sa bali nga tao nanang. Kat anya nga raw, anya ti ororayam. Kaanon to nga raw, ngayam amom kanyak, ti kayan ayat mo. Kaanon to nga nawaya, ngayam amom kanyak. Dumteng tulat aday tananang. Ay, naapo aya, baraw. Kasti ka na yun kung ibagbaga. Agsirsirib ka kuma iti amin na banag. Sa angket nga dayta. Ay, Na. Simbruman ni nanangan. banyo nanang. Tabaliwak to ka sarita ni Bet. Tayam amok to kada kayo. Tapno mapaniknik ka. Nga saan ka nagbindot, iti pangeding ko. Rumagan pa rin, John? Uy, nagawid akong pare. Ada mapang ko kitain nga lugan, nga ilaklako da. Ibag ka pa, yata agbaro ka ti lugan. Kat, sika pare. Di mo pala sukatan deta karag-karag lugan ba? Saan pala pare? Makadanon mo't pala di opisina. Mayawid nakot pala di balay. Tikid di baga mapare. Awan, di gatang mo ta, bus-bus-busem natin para kini Bet. Deta ka man parang John. Malakaro din. Tawagak man kid din ni Ben. Hello. Ah, kumusta ka? Okay lang. Timawag ka. Mamiss ka nga rod. Nagkita talay din na minsan nga aldaw. Wen, ang mamiss ka maten. Di ka nagpaisuan na. Natagtagainap ka pa di rabi eh. Nga, at data ka no, ijay, nalingid nga, papananta. Amumlatan, di ka di mailiw. Tiyan niya. Nga, intamanin ajay, at the privacy na. Wen? Agpaiso, kasta, mabalinta tayo kita ita. Ay, itata? Kuma, awang amin ti trabaho, nag-undertime kami. Nagpasuyot ti insect, data, pagpatay ti, basta, disinfectant sa, dito yung opisina. Bakit mo trimwar? Uri itugot mo ti anak mo. Sa anak nga mabalin ita. Ito naman minsan laengan. Apay. Basta, adang amin dinaskan nga asikaswag ita. Aya. Pambarak ko mga mangted deti bonus ko ta. Nakaawat kami ngamin ti bonus. Sige. Mabalin akmat kid nga mapanji papanak madamdama. Pagkitaan ta nga rod, Jis da atilatat pagkitaan tan? Anya? No kasta, makaumay ka? Wen, umayak nga umay. Sige. Urayan ka nga rod. Ije meeting place ta. Beth. Ita man laeng baraw. Nang. Ita man laeng nga nakaigim ka iti Red Horse. Nanang met. Ket nalagip ko nga ron, kaya't ko ti uminom iti arak. Saka man la uminom, no da problema. Kino da okasyon, awam met ti okasyon ti kunak. Ninanang met. Apay, sala ka di mabalin ti uminom iti arak no da okasyon kino da problema. No da sel-celebraram Ang saan met nga agsel-celebrar ti langam. Anya? Ay nabaraw. Amu ka una yan. Kaya di maturugin nanang. Deta ka manan, di mo man kahit nga bagbagaan kan. Bagbagaan ka at makitak nga rod talangam. Anya man ti nakita yu iti langak. Makitak ka dagita matam. Naunag-unay ti panpanunutem baraw.
Dakat parikot mo. Addan sakit. Pagparparikotam. Nanang. Agpudno ka man kanyak baraw. Agduwa-duwa ka kadimutan. Iti kaayan ayat mo. Ngamin. Amok day tangalangam. Nga kasla. Naragsak ka nga saan. Naragsak ka kumalaang. Taadda nga ruden kaayan ayat mo nga mang paragsakin ka. Ang emti ka unggam. Amok nga adda iti pagparparikotam. Tagay man nanang nakaununig man dagita sarita yun. Kaagpay sumay. Amok nga agduwa-duwa kan iti kaayan ayat mo. Tadamag ko. Kanayon ka nung agkid daw ti kwarta keng ka. Nakadamagan nyo man nanang. Ay na, nagadunga talaga't maritis dito lugar tayo. Katuwa na. Siyempre, madamag damot dagita nga banag. Awan ti pagparparikodak nanang. Agpakatotoo ka kumaiti baging baraw. No marigatang ka, no agdwa-dwa kan. Aklunem nga nagbidot ka kasjay. Anya? Paliiwam nga min takaayan-ayat mo ta amangan no saan nga pudno ti panggap na ka. Amangan no paglulukwan nakalaang. Kat pudno ti bagbaga ti tattao nga pagbalbalin ng nakalaang nga ATM na. Nga sa tunggal kasapulan na ka. Akat sana kala sapulan, sana kalang kasapulan no adda masapul na. Anya nga rod kumananang. Sana kala kaya't nga makita no agkid daw iti kwarta. Ay, deta kay man nanang. Saan mo nga tagidakson ti bagbagak baraw? Nagpanunutak anasaya at kasinyong kadangid tangay baga ni nanang kanya. Pudno ti kunana nga. Addan pa nagduadwak iti kinapudno ni Beth kanyak. Kaya't ko nga paliiwen kasinyong agem kasano anya ti aramida. Tunggal agkita kami ket maparagsak nakmet. Ket mariknakmet nga saan na kayat nga makiwin naswas kanyak. Saan na kayat nga makisina kanyak. Ta idi ibagak nga saan nga agwork ti relasyon mi ket talaga nga di na ipalubos. Kasin yung no panggiplaeng ti panang tulong ko ken ni Beth para iti anak na awan kanyak dayjay. Pakaragsak ka matulungang isuna. Ang mangrugi meten nga agdwa-dwa ak tapudno ti kunada nga salang agpakita kanyak ni Beth no adda kiddawen na no namnamaen na nga adda kwarta nga ited ko kenkwana. Awan pa Apolos uri may nga gundaway nga nagkita kami nga saan ko nga inikkan iti kwarta ni Beth. Gaday talauna iti pagparparikotak ken mangburburibur ti panunot ko kasin. Wen amok nga kasapulan ni Beth. Amok nga saan nga supsuportaran ti sigud nga asawa na ken saan nga tultulungan financially ti nakaikamangan na. Nimot awisek nga agden na kami tapno no ti kasta ket awan masaot taon. Kuna namat nga madipay laeng ta si kakasar ka no. Panunutan na kan nga nasayaat. Anya ka diti kasasayaatan nga aramidik kasinyong. Adda kadikas kanyak nga nagayat iti si kakasar ngem nagsinadan nga itaket agdenden nada nga awan ti problema da. Rumbeng kadi nga ilaban ko ni Beth kasinyong gaputa ipatpateg ko isuna ken patsek nga napategak met ken kuana. Na minsan adaras pay laeng nga nakitak ti anak ni Beth kasin. May isa pay nga pagduwa-duwaak nalukmegmet ti ubing. Sa sipod idi nagkarelasyon kami kay ni Beth kasinyong madlaw ko ti dakkel nga nagbaliwan na nga kanayon meten nga kabaro dagiti kawis na. Pimo daw pay. Ken kastameten
nga nakagatang iti baro nga cellphone na. Iso nga tati pangipanan na dati masobra dati ititid ko kinkwana. Kasin yung ore imutak ti bagik para iti ay ayatek ket okay la kanya kabailak. Angem no meten luklukwen naklaeng ti tao ket jak meten kayat Angem kasanok nga mapaniknekan nga saan nga napudno kanyak ni Beth ket paglulukwan naklaeng. Balakadan dakman kasin pangaasiyo. Dahil di nga ron ti pakasarita kasin nga intakling ko iti programa yo sapay ko mata malawlawagan yo ti panunot ko ket lumag-an ti riknak babaen ka dagiti reaksyon wenno balakad yo. Kalpasan nga nangiganyo dati nga pakasaritaak. Kinagyaman ak ken kakasi ti anos ken laeng mo nga nang ted biag dati nga pakasaritaak. Ket sapay kuma kamaudyanan na ket saan nga pumudno. Ken saan nga pudno ti atap ti kaadwan kastamatan ti atap ko nga pagbalbalinen naklaeng nga ATM ni Beth no di ket talaga nga napudno isuna kanya. Sabi ko mga ket nakaibatit adal dati nga pakasaritaak ket na nakaited ko matliwliwaken pag sarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg nga nagbuya. More power to your program Kasinyong and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo Wilmer iti Ilocos Norte.